Thessalonica mite henga Paul lekhathot nina bung 3 chang 1. Ajona in, sopite ho, nangho lah a banga chu Pathen thu gangtah a achal a, aloupi dohna dingin, chang 2, michonse ho le migilou ho khutna kona kasochat theina dingun, keiho dingin neitaopeh jiuvin. Ajeh chu, koiya kai jousen ginchatna aneipoi. Chang 3, ahivangin Pakai chu ginchat umtah ahi. Amatah chu naphutdet dingu, chule agilouva kona chu nahuhdoh dingu ahi. Chang 4, chule kathupeh chengseu chu nanit jingui, chule nit jong nit jingu nate, ti Pakaiya nangho thudol ginchat kaneiui. Chang 5, chule Pakai chun nalungu Pathen ngailutna lama le Christa thohhatna lama kaihoi hen, natohna dia bat nei. Chang 6, sopite, i Pakaiyu Jesu Christa mina nangho hiche thu hi kapeh nahiuve. Sopi koi hile dan ngailouva chonna, chule keiho a kona nakihilnau banga chonlou chu kivoppi hih un. Chang 7, nanghon keiho umchan natho dingu adol ahi chu nanghon nakihetnauve. Ajeh chu keiho nangho lah a dan ngailouvin kachonpouve. Chang 8, chule aman beijin koimacha an kanepouvin ahi. Ahin nangho koima chunga pohgih pohsah louna dingin sun le janin katong gimun, pontho tah in na katongun ahi. Chang 9, hichu kahithei lou jeh u ahipoi, nanghon keiho umchan nathona dingu, nangho anga vettoh a tho dinga kachuti chonu ahi. Chang 10, natong nomlou chun an jong neh dahen, tia nalah uva kaum laiya nangho thu kapehsa nahiuve. 11, ajeh chu nangho lah a abang chun dan ngailouvin achonun, natong louvin mi toh simon avahlen ahi, ti kajauve. 12, hitobang mi chu Pakai Jesu Christa mina thu kapeh a katil nahiuve. Thipkhen chan natong henlang, ama an kineh hen. 13, sopite ho, nangho vang thilpha bol chimtih nei hih un. 14, chule hiche lekhathot sunga kisun keiho thu ngailou chu nanghon ama chu melgel un, ama chu kivoppi, kiloipi dauvin, ajachatna dingin. 15, ahivangin melma lungin gel hih un, sopi tin tilkhou jouvin. Taokhum khana. 16, tun cham le lungmon kona Pakai amatah in ima jousea nangho cham le lungmon pe jingun. Pakai chun nabonchauvin umpi jingun. 17, kasalamna hiche lekha hi keima Paul in kakhut tah a kasut ahi. Lekhathot jouse amelchihna ahi. Hitia hi kasut ji ahi. 18, i Pakaiyu Jesu Christa mi lungset chun nabonchauvin umpi jingun. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.